dalam-dalam. Uap yang ada di gelas ini tarik dalam-dalam melalui hidung ya mulut. Nah, kira-kira begitu caranya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabatku, saudara-saudaraku dimanapun kalian berada. Hari ini mudah-mudahan kita selalu diberikan kesehatan lahir dan batin, dan harapan kita semua sukses dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Oh ya, semoga juga kawan-kawan dan sahabat-sahabatku sekalian yang berada di sana terhindar dari COVID ya. Nah, hari ini kita coba sedikit memberikan contoh penggunaan yang paling sederhana daripada Hustul Indi. Nah, Hustul Indi ini adalah bahannya kayu hindi ya, kayu hindi ya, yang dulu ini disyariatkan oleh Rasulullah untuk berbagai macam penyakit. Nah, dalam hal ini Hustul Indi yang hari ini akan kita contohkan cara penggunaannya yang paling sederhana, itu untuk melegakan saluran pernapasan yang terkena COVID, insya Allah. Nah, jadi saudara-saudaraku, sahabat-sahabat sekalian, ini adalah Hustul Indi ya. Ini sudah sedikit, kemarin penuh karena sudah banyak kita bagi-bagi juga kepada teman-teman dan saudara-saudara kita yang mengalami katanya penciumannya hilang, yaitu tenggorokannya rada tersumbat ya. Nah, ini Hustul Indi. Nah, jadi ini kita gunakan cukup 1 sendok teh ya. Nah, kita masukkan di sini. Nah, kemudian nanti kita seduh dengan air panas yang mendidih sekali. Nah, setelah kita seduh, nanti kita aduk. Setelah aduk, nanti uapnya kita hirup dalam-dalam. Nah, jadi kita bernapas di dalam gelas ini. Oke, saya ambil air panasnya dulu ya, guys. Oke guys, nah ini kita seduh dengan gelas ukuran segini, saya cukup setengah. Dulu panas. Kenapa setengah? Jadi ada ruang untuk kita bernapas. Nah, cukup segitu. Tunggu. Nah, ini kan ada uap air mendidih tadi. Ini kita aduk dulu hingga rata. Tapi dirasa-rasa juga, kalau misalnya masih terlalu panas jangan dulu ya. Jadi kita tutup begini. Ini yang paling sederhana. Nah, tarik, hembus, tarik, hembus, tarik, hembus, tarik, hembus, tarik dalam-dalam. Uap yang ada di gelas ini tarik dalam-dalam melalui hidung ya mulut. Nah, kira-kira begitu caranya hingga uapnya habis. Nah, ini masih ada uapnya. Sayang kalau nggak dihirup, mahal dong. Nah, setelah itu jangan dibuang. Ini masih ada manfaatnya. Ini aduk tuh, masih ada warna sayang nih. Segar.
memang agak bau sih, tapi baunya melegakan saluran pernapasan. Nah kemudian ini setelah uapnya berkurang dan sudah hangat-hangat beku, ini masih panas sih, kita kasih madu. Madunya bisa 2 sendok makan, bisa 3 sendok makan, tergantung teman-teman saudara-saudara sekalian enaknya. Karena pustul indi ini rasanya pahit banget, sepahit kita tuh berai. Nah, jadi semuanya bermanfaat, dari uapnya, kemudian sisa dari seduhan pustul indi kita minum. Nah, kalaupun misalnya saudara-saudara teman-temanku sekalian tahan ataupun kuat, pakai teko kecil, masukkan serbuk pustul indinya ke dalam teko kecil, langsung dikasih air 1 gelas. Nah, di situ langsung di atas kompor dengan api yang kecil tapi sudah mengeluarkan uap. Nah, uap yang keluar dari corong teko itu, cuman jangan terlalu dekat ya, agak sedikit jauh sehingga uapnya yang kita hisap itu cukup hangat di hidung. Jangan terlalu dekat dengan corongnya, bisa hangus hidung kalian. Nah, itu cara yang kedua, tapi itu agak ekstrim lah ya. Tapi yang sederhana begini. Alhamdulillah teman-teman saudara-saudara yang sudah mencoba ini, sampai keluarga daripada pemilik pondok pesantren Al-Salah pun sudah mencoba. Itu Ustaz Riko dengan menghirup ini, istrinya yang batuk-batuk, sesak-sesak, alhamdulillah sembuh. Nah, jadi ini setelah ini kita bisa minum. Bukan sah dulu. Nah, ini masih terasa pahit karena baru 1 sendok mungkin ya, tapi nggak apa-apa. Itulah kira-kira sekilas cara penggunaan pustul indi yang paling sederhana dan tidak terlalu berekstrim ya. Kalau pakai corong langsung teko tadi, saya tidak terlalu menganjurkan. Namun yang sederhana begini, mudah-mudahan ini bisa menjadi manfaat bagi saudara-saudara, sahabat-sahabatku sekalian dalam memberikan preventif, memberikan pertolongan pertama pada rekan-rekan yang mungkin sudah merasakan ada penciuman yang menghilang ataupun batuk-batuk sesak-sesak. Nah, kita coba syariat Rasulullah menggunakan pustul indi. Insya Allah Allah kasih mukjizat yang dahsyat. Oke, terima kasih atas perhatiannya. Mudah-mudahan kawan-kawan, sahabat-sahabatku, saudara-saudaraku sekalian berada yang di sana terhindar dari COVID. Dan terima kasih atas perhatiannya. Tetap pantang terus di channel Aris King 2008. Bilahi fisabilillah wasabiqullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.